wenten sane mriki jagi nunas mangda bebersan mala papa petake nglebur sahanan dasa mala punika nalar wenten sane ngatang pang meterbi sentana utawi keturunan tiana wenten nalar iki keberbahan ring pondokipun. Umat Hindu Sedharma mangkin tiang sareng beberapa jero mangku sane mengempon ring Pura Griya Perak Tirta Empul. Niki tiang perkenalkan di sebelah tiang jero mangku sira. Anak Agung Putu Gede Wijaya dari Jero Blong dan Pasar. Nggih, dari Jero Blong dan Pasar. Nggih. Swastiastu. Swastiastu jero. Titiang perkenalkan, titiang jero nyoman saking Bangli. Titiang menggenahi riki ring Taman Pancing nampak ring tuga ngajin titiang paler 100 meter dari tiang pura riki sapunika inggih suksema. Nggih, jero. Swastiastu. Swastiastu. Titiang jero mangku Ketut Sukadi. Titiang berkenal ring Banjar Gunung, wit tiang saking Banjar Gunung, kemohon titiang berkenal riki taler ring Sedlot Pura dalam Taman Pancing. Kemohon titiang nyarangin ngayah ring widangan radio titiang, kemohon sepisan-sepisan diriki nyarangan. Kadi punika sisma. Nggih, susema jero. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Titiang mampuni ribut. Saking Banjar Kuasa. Ngayah titiang riki. Suwe tiang ngayah riki tukang satu. Semua. Nggih. Kirang langkung ilang. Nggih, suksema jero. Nggih. Niki tiang sareng jero nyoman nggih. Tiang jagi metaken kok bisa nih ke jero wenten driki ring Bangli ya memang asalkan ring Bangli nggih. Tapi meneng nampak ring driki nggih. Bisa diceritakan nih ke? Inggih Om Swastiastu majang ring tim Bali Spirit Sinematik nggih. Puniki titiang ngaturang suksemaning manah pinahajeng. Taler ring puniki jero-jeron titiang sareng sami sanu wenten ring ajeng niki. Inggih titiang mewali titiang wantrah jero nyoman merte saking wewidangan jagat Bangli megenahi riki ring Taman Pancing riki bedlawadne kirang langkung 100 meter kubun titiang pondok titiang riki kadi pitaken ni wawu tapi teu makawinan dados titiang sida wenten iriki nyarengin ring perayangan Pura Griya Perak Tirta Empul ten sapunika. Inggih duaning titiang rumase ke Daud ngawit kacunduk ring wewentenan genah iriki rumasane metiosan pisan ring dewek titiang mah piawenan sapunika sedurung wenten pondok titiang mangkin kubun titiang mangkin titiang kadun kos ring belakang jeron titiang penglise titiang sareng iriki irike titiang dadosne rumase ditu ado pelinggih cenik adi aneh hasil kan dados jag rumase jedot ke Daud titiang mandane presiden sering tangkil manahe sapunika. Nah, raris ajak titiang somah titiang dumun ngawitin tangkil ring
perayangan riki yang dumun bausang kadi jero mangkun di tiang wawu jero mangku gede riki mausang genahe riki tan wenten nak purun pacang mersidayang tedun ke tempat niki napi wanan sapuniko anak jakti niki dur niki dereng margi niki durung margi sapuniki kantun beten dalem margi pokoknya lari sering penepi margi durung wenten pondok kubur rumah kadi mangkin durung di tiang mantan satu sarang tua go ngaji ampun wenten kubu di tiang mejagdo ngalerang lodang makdo lingis makdo klewang duaning tempatnya riki di tiang medue pondok sarang nampingin dido doken napun nikam pentonton kubu niki nak jakti angker napi una sapun niko nah di tiang medue somah sat mako nggih niko ning ngediang bayun di tiange duk rahino galungan siang hari tangkil merigi dan wow wenten pelinggih siki di tiang awet sekitar tahun 90-an pun nggih tahun 90 ke atas ampun niki ya niki kan berdiri tahun 83-an minapun wenten karya nango pelinggih wonten dawak di tiang beriki sampun wenten satu pelinggih gedong paras kapal jero sampun wenten gedong paras kapal siki pun kenten raris sampun wenten bibit bingin yang tidak ditanam oleh pengempon niriki tiba-tiba ring beji wenten bingin ampun saking alit iriki wenten ring jeroan siki ring utama mandalo bingin siki niki ring genahin niki sane bedlodne niki ring Sri Sedano wenten bingin siki ketigo binginnya panggil di tiang alit-alit duke puniko kan tan wenten nak memulo nancebang muako dan wenten gitu nah raris muali aturang titiang kegedeang bayun titiang duke kau somah kurenan titiang tangkil meriki siang hari usan muspo iriki wenten ponok alit ponok-ponokan yang anggon mesayuban jero mangkun di tiange pisan riki yang pun ring tangga dumun niki margi tuun riki dan wenten ceng-cengan dumun nak nyerodang jit kenten tedun tanah pemargin niki pun raris kenten mau pamit somah di tiang saking puro iriki ke kubun di tiange rau iriki metolihan ke belakang raris ke ponok iriko kejantenang wenten nak merago lingsir kiris maka tetekan sane membungkus napi wastane keris puniko membungkus bara meled dari somah titiang nanggenin lungsuran usan muspo makdo lungsuran ning mulih bening engal-engal mulih dan kayu nak lingsir tanjeneno surudan lungsuran niki mepamit somah titiange wawu rawuh riko ampun mebalik metolian kori nak lingsir niko penten kantun malih mesatmu ring dewek titiang pak Tunian tiang dipura di tiang nepukin kini ampura peng banget yang jakti penamak tilasan itu awanan dirtempul nanca bang tetekan minap sapun api nak kesidian itu sang merago wikan dan dia pasti ko minap sapun niko satu cerita di tiang kan burung ngagungin gitu kok de mahawinan di tiang meresidayang raris nyarengin rita kalau rainan pemakasnya dok kantun pemangku lingsir puniko almarhum bapak ne jero mangku gede sane mangkin talong yaudah puniko saksi hidup titiang ne sarang-sarang ajak titiang riki pun meduman tipat ngaturang ayah ngantos wengi dereng wonten listrik niki jero zaman niko nggih durung mangku nggih durung atau aji nggih durung wonten listrik niki jero kantun makdo damar setrongking damar tirplek niki angen niriki dan nararis li sampun niko kesuwen-suwen minapkan umat mulai wenten nararis wenten semeton jero nediki jero mangkune nediki sering ayah wasto jero nyoman kunro sakit dipun kembang lengkleng kadi ampun jeg atmo aturang titiang dewek ipun nunasijo raris siriki kairing sareng jero mangku lanang penglingsir dumun almarhum sareng odah ne kantun mangkin nunasijo iriki ring puro ring beji taler melukat napi seger rarisipun ipun makaryo ring jasa rarja kantun saksi hidup mungkin niki raris sapun niko segeripun wawu wenten cita-cita ragana titiang ya maturan pelinggih hasiki gentosin titiang gedong para gedong kapalin niki antuk Padmosano kenten jaga turang pun Padmosano nggih kenten ka odah niki segeripun antos mangkin kantun pengayah riki dados jero pangku ring ajeng taler dan niko nen mengawinang titiang kedaut manah napi nyarengin dot meled manah titiang kenten
Ninik pemedak tan dia saking orti ke orti, berita ke berita, tapi malih mungkin pun wenten media mirengang, ciro neuning wenten maskonnya niki puro grio tirtempulnya niki tirto grio peraknya kan wenten pengelukatan, toyone dingin ke wenten mengeluarkan belerang niko yang sangat aneh dan yang paling titiang panggihin, titiang menggali sewidangan perayangan riki. Niki samian pasir putih kadiatu pengenikan jero mangkun titiang jero mangku gede riki kan. Kesuwen-suwen nak dawuh pusamprong sami niki saksi dop niki botoh tajen numun niki ampura niki naonen maturan penyengker sareng siro malih niko oh niko jakti oh niko dekolok niko samian Haten karena lampunang pun bawasan ten kari dan raris niko pun kesuwen-suwen malih wonten pergino artis nunas taksu kepicoyang iriki artis Bali hampir semua ledangang mendabang ke wonten nak galahipun pada sibuk mang benten jan ngerainun tan ngeten nggih dumadak sami boleh taksu taler ring jero ring media niki ngelantur Ido Betarinya Ido Betara Lingsir Ratu Gede Ratu Utari Ayu sareng sami mepico wali nugraha kan nanging ring sane mangkin dumadak pemekasnya tunasang titiang kehajagan jagat ring Bali pemekasnya kan sapun niki kewentenane mangno ledang Ido kantun ngerajeg micoyang galah ring umat sedarma mamane banyak jagat Bali rahayu kerta rahaja rikayang kewekas niku jati panggien titiang dan titiang purun matur akeh yang dumun nunas gamar kadi mangkin nunas foto syuting ten presido dumun ampura niki wenten dokter Pagah saksinya tuaji saksine dumun tan persidang pang nunas ceklek niki selfie ndak bisa akan kosong blong dan plong nggih sampun pengayah akeh jero akeh titiang ten kandun mangkin tampil ring ajeng titiang wantah memantau manten mangdane sira jane ikhlas yang berniat tulus dan ikhlas untuk ngaturang ayah durus. Titiang nunas sering pemedak umat sedarna ring dijo megenah sampunang seng sayo pura niki pura umum kantos kelemah ngantos kepeteng ngantos kesemeng dados yen nenten uning rerah jero mangku ayu mainah rerah tuaji niki nampek 100 meter wenten Pak Jeron Titiang niki delone 150 meter rerah presido pacang nyarengin niriki kan durus titiang wadah sapunika kirang langkung ring para umat sedarma titiang lungsur Sinampura taler pemekas ring Ido Betara Sesunan denten ngelemakin titiang nenten ngelebihin titiang matur suksema jero nyoman merte atas informasinya antukang pura Griya Perak Tirta Empul niki. Yang jagi ngelantur ring jero mangku Ketut Sukadi antukang masalah wewangunan ring pura Griya Perak Tirta Empul niki. Nggih, Om Swastiastu jero. Om Swastiastu. Semua atur titiang majang ring tim Bali Spirit Cinematic. Nah, ini napi saneka dari wawu riantokan teman titiang jero mangku nyoman sampun midatayang ini kewentanan pura Griya Perak puniki. Nah, titiang mungkin ngelanturang makadi ini pewangunan ngawit saking tahun 2011 riantokan sedurung tahun 2011 punika pura Griya Perak Tirta Empul puniki nenten kadi puniki wandah cupit kenten akede riantokan iki wenten titiang sareng jero mangku Made Jaya sering ketemu iriki riantokan titiang saking ngawit sampun sareng raganya nih titiang ngerembuk sareng raganya riki riantokan pemedak nyacan hari nyacan ngakehang sampun genden punapi antuk pura puniki mangdo benjangan meresideang nampung pemedak ngakehang kadi punika nah dawag nika wenten pikamkam ngarianin kuri bentar puniki sampun genden sampun titiang ngaraja jagi ngarianin panitia ada wag nika sampun genten
Wesen punika pas wenten Ibu Linda yang beragama Buddha tangkil ring pura Gria Perak Tempul puniki mau pitaken sarang titiang sarang ajak-ajak titiang ngerembug dawag nika apun api pura niki kok kadi puniki kita sedang mecekang dan pas raganya nih titiang pas nguningannya ring raganya nih. Nah kebetulan Bu tiang niki membicarakan tentang pembangunan. Nah dia yang memberi support untuk pembangunan. Kalau mau bentuk panitia, tiang ikut. Nanti tiang ikut penggalangan dana. Nah pas pada saat itu, pada saat tiang membentuk panitia pembangunan Pura Gria Perak di Tempul puniki, wenten jina wantah 7,5 juta. Nah sampun punika, ngareanen tiang kendan panitia, malih wenten telepon saking Bu Linda katanya sudah bisa mengumpulkan dana 15 juta. Nah nike tiang saking panitia kendan tapi bahasanya nih gregetan kendan. Nah harianan tiang proposal baik ke pemerintah maupun ke pengusaha-pengusaha yang ada ring widangan Bali puniki. Nah sampai tiang nunas ngaturan proposal ke Bintang Supermarket yang ada di Seminyak, ke Bali ke Hotel Santosa yang ada di Seminyak Taler, ring pengusaha-pengusaha yang sana wentan ring Desa Pemogan. Nah nike sami ngelantur pembangunan sampun kendan sampun sedang pembangunan punika singkat titiang matur sampai wesan membangun ngelantur sampai mekarya kadi punika belasan jinah hitung-hitung nika 312 juta. Nah nika kembali tiang flashback ke belakang sedurung titiang jagi mugar linge hida diki titiang metaken ring sang wikan kadi punika mangda sampunan hida nenten puyung pikayunan linge hida kepugar kadi punika. Nah wenten penika dawag nika sampun sane ke jantos-jantos saking ida Ratu Niang kadi punika. Kemon ida ning panitia niki tan ngamal jinah kadi punika. Kemon ida jagi mau pitulung jagi nulungin kang wentanen ngetol-ngetol kramo sane jagi mau punya kadi punika. Nah wantah dados kendan uus punika sampai mekarya niki nelasan jinah 312 juta. Malih mesisa jinah nika malih kira-kira 40 juta kadi punika. Saking 7,5 juta uus mekarya mesisa malih 40 juta kadi punika. Inggih wonten menika titiang presiden untuk matur ini pembangunan ini Pura Gria Perak sane wentan mangkin puniki dumugi sangkan seida pura niki Pura Gria Perak puniki sanjanari nyacan ngakehan pemedaknya ne mangda wenten sane mau pitulung majang ring kewentanan pura niki mangda sampunan sampai punah kadi punika. Inggih wonten menika atur titiang kirang langkung untuk titiang nunas gang rena sinang pura puput titiang untuk Parama Santi. Om Santi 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 Om. Om santi-santi. Nggih, matur sesama tiang ring jero Mangku Ketut Sukadi atas info mengenai bangunan ring Pura Gria Perak Tempul. Nggih, umat Hindu Sedharma, jangan kemana-mana ya. Kita akan kembali lagi, tetap di Bali Spirit Cinematic.
umat Hindu Sedharma. Sekarang kita berada di ikon di Pura Gria Perak Tirta Empul niki. Kita berada di Pura Bejinya. Nah, di sini Tiang Manik dari Bali Spirit Cinematic. Saat ini saya sedang ditemani oleh para pemangku Sanengaya ring Pura Beji Gria Perak Tirta Empul. Niki Om Swastiastu Jero Mangku sami-sami. Oke. Mungkin Jero Mangku bisa memperkenalkan sira manten Jero Mangku sane ngayah ring Pura Beji niki. Nggih. Tiang buka masker ben nggih. Oh nggih, Jero. Tetap jaga protokol kesehatan. Nggih, patut nggih. Nggih, tiang Jero Mangku Ketut Putra. Nggih. Pinaka pengayah iki Nggih. ring pemekasan iki ring Beji. Nggih. Kasarang ini mangku tiang sane nyabrarahina nyarang iki jroning pemargi. Iki wonten mangku tiang nggih. Swastiastu. Jero Kim, Nggih. enten iki jero mangku Budi, Nggih. enten nalar iki mangku Catur. Nggih, Lan Swastiastu. menawi enten sane siasan enten boleh nangkil ring rahina sane mangkin. Nggih. Sejatine indik pemargi ring sejeroning pengelukatan iki pamekasan ring Pura Gria Perak Tirta Empul jakti sekadi bawas jero wau. Nggih. Iki wantah ikon daripada pura niki wenten beji di mana di dalamnya niki wenten tirta sane mumbul utawi ngempul utawi sekadi kita empul gitu nggih. Titiang riki wantah pengayah menawi ke wenten pemeda utawi umat Hindu Dharma sane dagi tangkil meriki pasti ke sane sampun miragi orti sane sampun pulih nangkil nalar sejeroning pemargi sadereng ngaturang sembah bakti ring jeroan wantah patut melukat gitu. Nggih. Nggih. Enten. Jadi niki kan Pura Beji tempat melukatnya guys, Nggih. sedurung ke ajeng ring Nggih. Betari. Nggih. Nggih. Niki wenten mangku-mangku pengayah. Nah, nggih jero niki ring Pura Beji niki Nggih. sire sane ngunteng melinggih ring Pura Beji niki. Nggih. Sekadi atur Bli Mangku Dijang. Nggih. Kebetulan Bli Mangku Jayo adalah kakak kandung Dijang dan yang menemukan atau yang mengawali pura niki ada pangkanan kita Sang Sunil niki wantah rakaman Dijang. Mungkin sampun manuk dewasa. Nggih. Niki sane sampun memargi wantah sane keras titiang riki utawi sane ke ayat riki ring Beji wantah kami pepuluh titiang satu Dewi Danu dan Dewi Sapur Jagat. Sejeroning pemargi riki kramo sayang saya nincap sane jagi melukat mangdeng ayat nyanyi sekali wau. Setujuannya napi sekali os bahasa Indonesia makin kenapa banyak yang melukat nggih. Sekali atau yang sane wau titiang wantah pengayah sane mangkin sang sane melukat menderbi pikebah ring suang-suang pomahan ring raganipun suang-suang. Nah nika pinunasane suang-suang wenten sane mriki jagi nunas mangda pabersan mala papo petake ngelebur sahanan dasa mala punika nalar wenten sane ngatang pang menderbi sentana utawi keturunan tiana wenten nalar iki keberbahan ring pondokipun mangda sida kepica pemargi ring sida sane melinggih riki. Nah kenten pemargi sane sampun wenten riki yen sekadi titiang wantah pengayah wantah sida ngayat nunas sida ring ida sane melinggih riki nabi unteng pekayen sang sane melukat ida sane unteng dicargi sareng mangku-mangku titiang siosan. Oh nggih, enten nggih.
Sedharma, pemirsa Bali Spirit Cinematic, yang mani makin puput titiang matur mengenai Pura Griya Perak Tirta Empul. Intinya ring Pura Griya Perak Tirta Empul niki pemeda atau semeton Hindu Sedharma sareng sami sane jagi matur meliki mangde melukat dumun ring Pura Beji uwosanika wau maturan ring ajeng Betari Ratu Niang Sakti enten dengan sarana seperti yang disampaikan oleh Jero Mangku Gede, Mangku Made Jaya, seperti 2 pejati untuk dihaturkan satu di Pura Beji, kemudian satu lagi di Ajeng Betari Ratu Niang Sakti. Kemudian membawa bungkak gadang dan bungkak gading sesuai dengan jumlah peserta yang ingin melakukan pembersihan atau melukat di Pura Beji ini. Kemudian membawa canang paidah-idah untuk maturan di sekitaran Pura Griya Perak Tirta Empul niki. Nggih, niki tiang dari tim Bali Spirit Cinematic mengucapkan terima kasih banyak untuk pemirsa Bali Spirit Cinematic semuanya, dan saya berterima kasih kepada seluruh pengempon pura dan Mangku Gede dari Pura Griya Perak Tirta Empul. Sekian dari tim kami. Kami mohon maaf jika ada kekurangan dan ada kesalahan kata. Kami ucapkan terima kasih banyak. Jangan lupa ya, like, subscribe, and share YouTube channel kita, Bali Spirit Cinematic. Mungkin tiang puputang untuk Pramesanti, Om Santi, Santi, Om.